Jesteśmy w bytomskim parku, jedynym parku na świecie, w którym żyją szkolone wiewiórki. Specjalnie wyselekcjonowane orzechy. No to musisz pomału podłazić. Jest tutaj pierwsza klientka. Nie tu do mnie. Ona, widzisz, ona do mnie coś idzie bardziej. Chodź. Szefowo. Chodź, ci dam orzeszka. Tu, no. Chodź. Nie bój się. No. No. Godem ci 10 zł. Ile to kosztuje? 10 zł? 10 zł za orzecha. Patrz jakie dobre, sam zjem. Ale dobry orzech. Ale w torbio. Chodź no. No to mamy lepsze. Patrz. Tu. Znalazła tego. A, faktycznie. No. Ale żre. Ale jakaś taka zdziczała. Choćby się wychowała w parku. Patty, ty też że się zdziczała. Może ty też się w parku wychowałaś. Idziemy stąd. 10 zł. Mi wisisz. Dwa szokujące fakty. Po pierwsze, w Bytomiu padał pierwszy śnieg. Co prawda padał przez 5 minut i no jak widać nie mam na niego żadnych dowodów, ale był. Także zima się zbliża. Drugi fakt szokujący, który dzisiaj zauważyłem na moim kanale. Znikły łapki w dół na YouTubie. Możecie nawet się nie starać dawać te w dół, bo i takich nie będę widział. Dawajcie tylko w górę. Gołębie się grzeją jak bezdomni przy koksownikach. Nie mam nic. Co? Już byś coś chciał. Idę. Patty zlokalizowała. Wygłodnian. O, jak idzie. O, ta się nie boi nic. Słuchaj, przedam ci orzecha. Nie, pies idzie i się teraz wystraszy. O nie, pa. A. No i po jedzeniu. Już go nie ma, chodź. Kici kici do wiewiórki. No i ona się teraz zestresowała i już nie przyjdzie. A bo kto to widział z psami w parku łazić? Chodź, tu ci dam. Nowego. No, chodź. Weź sobie. Chodź, po ostatniego. No, za darmo ci dam nawet. Masz, weź sobie. O, proszę bardzo. Ale dobry orzech. Nie tak łapczywie. A kiedy się zaczyna zima kalendarzowa? 20 coś grudnia. Zobaczymy, czy na Górze Miłości jakaś miłość będzie poczuta. Uwaga, Bytom. Przy Strzelców Bytomskich zerwała się ze smyczy malutka sunia. Zaginął taki pies. Jakbyście widzieli, to dajcie znać. Góra Miłości. Czujesz jakąś miłość? Czuję zimno. Nie wiem, czy to jest nasza koleżanka. O, ho. Nieodpłatnie. Patrz, jaki fajny, to jest lepszy od tego, co ty tam masz, jakiś dziadowski obejsrany spod liścia. No wyciep to i chodź. O, wyleciał jej. Chodź, masz. Tu jest lepsze. O, proszę bardzo. Ani nie podziękuję. Takie to wychowane.
coś cię zrobili. Ty, ale ja nie mam. O, no. Koks. Chodź, Spidermanie. No, orzeszek. Nie szukaj tam dziadowskich, tu. W gówno wdepłem. Bardzo dziwna wewórka. Tu zresztą też. Idziemy do Wyspy Marzeń. Tam na moście widzę, że ma miejsce jakiś dziwny proceder. Kaczki z kilometra już widzą człowieka, że idzie w kierunku wody, bo myślą, że im coś rzuci do jedzenia. Tak są nauczone. Patrzcie, jaka flota. A tu niestety taki wał. Nic nie ma. Patrz, jak one się zbierają, bo one myślą, że ty im coś rzucisz. Jedne głodne są. Słuchajcie, ja robię na YouTubie i na Twitchu, to wyście mi powinny ciepać chleb. A tu co? Tu jest zebranie loży masońskiej. Patty, tyś nie była zaproszona. Znaczy, co za baba. To już zaczęły wyłazić na brzeg. Następny raz musimy też coś wziąć kaczkom. Są bardzo zawiedzione. A idź tam, idź tak po brzegu tam i ciekawe, czy za tobą będą płynęły. Patrzcie to. Trenerka kaczek. Dzisiejszy dzień klimatycznie utwierdza mnie tylko w przekonaniu, że w tej części Europy istnieją dwie pory roku. Lato i ciulato. Szaro, szybko ciemno, zimno, pada, koronawirus zaś się rozkręca, na wschodzie kryzys graniczny, inflacja, ani się nagrywać nie chce. Idę do domu, bo zimno. Idę sobie jeszcze pobiegać na bębnie. O Jezu. To nie jest sport dla streamerów. Ale taka pora jesienno-zimowa to jest bardzo dobra pora na co najmniej dwie rzeczy. Czyli picie, gorzoły, piwa, wina, różnych trunków i na żarcie. Gotowanie wszelakich potraw. Dlatego za niedługo na YouTubie, myślę, wrzucę wam jakieś fajne, egzotyczne gotowanie. Trzymajcie się. Oczywiście ciepło. Nie.